Аҳаиртә баӷәазаҿы аҳәынҭқарра ахада диԥылеит Шьамтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Валид Аль-Муаллем. Анаҩс аҳәынҭқарра ахада ихан аҿы имҩаԥысит Рауль Ҳаџьымбеи Сириатәи Арабтә Республика ахада Башар Асади реиԥылара. Аиҿцәажәарақәа раан Аԥсны Ахадеи Сириатәи Арабтә Республика Ахада Башар Асади ирылацәажәеит ҩганктәи аусеицура аԥеиԥш, иара убас аԥсуа-сириатә еизыҟазаашьақәа рыҿиара азҵаарақәа. Шьамтәыла Ахада Башар Асад Рауль Ҳаџьымба идиныҳәалеит Аԥсны Жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵра. Иара агәыӷра ааирԥшит Аԥснытәи аделегациа уажәтәи авизит ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рхацыркразы шьаҭа ӷәӷәахап ҳәа. Ҳара ҳнапы зҵаҳаҩуа аиқәшаҳаҭрақәа шьаҿа хаданы иҟалоит ҳаизыҟазаашьақәа рҟны ҳәа азгәеиҭеит Башар Асад. Рауль Ҳаџьымба Шьамтәыла Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит ааԥхьаразы, иагьазгәеиҭеит Сириа Аԥсны азхаҵаразы иаднакылаз аӡбамҭа агәаӷьра зцу шьаҿаны ишыҟоу. Рауль Ҳаџьымба агәрагара ааирԥшит аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра, убас егьырҭ авизит иалагӡаны напы зҵаҩхо ихадоу адокументқәа ишалдыршо аҩтәылак рыбжьара еицырзыфеидоу аизыҟазаашьақәа рырҿиара. Анаҩс имҩаԥысит Аԥсни Сириатәи Арабтә Республикеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩра. Рауль Ҳаџьымба Сириа Ахада ианаишьеит Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Башар Асад ихәҭаахьала Рауль Ҳаџьымба ианаишьеит иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә ҳамҭа Амеиадаа рорден. Анаҩс аҳәынҭқаррақәа рхадацәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимардеит.